Walhan, Akwan, Dalan Buet, Matrus, Sidasim, Sibatang. Laén nan laén buet. Laén nan laén buet. Silakis ngon Siwalhan buet jih goda-goda ureueng uduk, sahibut taharah. Asai ka na ureueng uduk ka duek. Igoda bak buet Iblih nyan. Sebenarnya Iblih nyan malém. Malém. 20.000 thon diseumeubeuet. Kon beuet, seumeubeuet. Tapi karena hana adab, geubalek nan dari Azazil jeuet keu Iblas, Iblasa, Iblih. Jadi kamoe nyang malém-malém nyoe, nyoe kureueng adab, kuteupeu geubalek nan. Maksud adab sombong. Iblih malém 20.000 thon diseumeubeuet, tapi karena sombong, geubalek nan. Keujeuet meunyoe geutuléh nan, bék tabangga ngon malém, karena leubeh malém Iblih. Bék tabangga ngon ibadat, karena leubeh hayeu ibadat Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 70 thon geukhalot. Geutanyoe khalot nyoe na baroesa ada tamong bak 15 Syaban teubiet malam uroe. Nyan pih khalot tanyoe deuh teumaju mantong. Karena tu awak khadam ditanyong lé peue lôn bloe tuléh di kacang ijo ngon susu. Nyan lam bilék, cuma watée hana ureueng pinah mukang keu bak ceureumen 24 jeuem lhôh lé droe ka putéh lom, ka bulan lom, ka puléh lom. Teubiet malam uroe raya meublek putéh. Padahai lam khalot tok tinggai lulur keudroe. Syekh Barsesa 70 thon geukhalot. Ka main-main. Iblih mantong taajub dikalon, hireuen dikalon ibadat Syekh Barsesa. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka jih bék bangga ngon ibadat, leubeh hayeu ibadat Syekh Barsesa. Bék bangga ngon malém, leubeh malém Iblih. Bék bangga deungon makrifat, leubeh hayeu makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bék bangga deungon dekat deungon ulama, dekat deungon gurée, dekat deungon ureueng além, leubeh dekat Kirkirah deungon Rasulullah. Maka nyang mandum nyoe keuhidupan tanyoe beuna rasa was-was keuhidupan lam donya nyoe, makna was-was meragukan watée lôn woe bak Allah, seulamatkah iman lôn? Seulamatkah iman lôn? Nyan nyang meragukan tanyoe. Seubeutôi jih nyang ragu tanyoe seulamat iman, kon masalah rezeki. Nyang ragu tanyoe seulamat iman, kon masalah rezeki. Iman. Jadi, taulang keu nyang goda-goda ureueng uduk, Silakis ngon Siwalhan. Nyan nyang goda-goda ureueng uduk. Asai ka tajak bak uduk, kana laju Silakis ngon Siwalhan. Nyang le teumé bak uduk ureueng inong. Karena ureueng inong nyoe le alas leuga. Nyang keunan le teumé. Makanya ureueng inong watée ho lam jak nyang kuat-kuat soleh, ho lam jak mé nyaréng rah pingan jih. Jadi watée neuk uduk cok nyaréng rah pingan buka jih. Seubeutôi jih soleh jeuet, jeuet soleh, tapi keu suami droe. Tapi ureueng inong soleh inoe yakin cit kon keu lakoe droe, keu gob mandum soleh. Keudali taeu bak pesta beuteh-beuteh tari, i rumoh ngon bajée daster ka geutik meu'ue. Nyang puwoe breueh lakoe, nyang bloe eungkôt lakoe, nyang bloe bajée lakoe, nyang jok péng lakoe, nyang bloe silop lakoe, nyang bloe honda lakoe, bloe kacamata lakoe. Mandum buet lakoe, trok bak beudak lip buet lakoe bloe. Óh tameungui ka digom. Nyan karab hama lagée si gadih-gadih nyang gohlom kawén. Leubeh teuingat jih nyang tanyong-tanyong, "Adik sudah makan?" Pat teuingat, nyang bloe breueh ka teuingat. Nyang tanyong-tanyong, "Adik sudah mandi?" Pat teuingat, nyang kueh man ka teuingat. Nyang tanyong-tanyong, "Adik sudah bobok?" Pat teuingat, nyang bloe panteue, nyang peugöt kama ka teuingat. Nyang keunoe jih nyan leubeh teuingat nyang tanyong-tanyong. Meunan cit tanyoe nyang ka lheueh kawén, leubeh teuingat keu ureueng laén daripada teuingat keu lakoe. Maka Makanya ridha suami ridha Allah, murka suami murka Allah. Ni ibadat droe-droe ka tutoe, tapi ngon lakoe hai tem göt-göt, neuraka ka ibreh. Sebenarnya ureueng inong hana capek ureueng inong udeb. Seumayang tepat pada waktunya, puasa bulan Ramadan, khadam suami dengan sebenarnya, dakhalal jannah, syurga menantimu. Meuratéb pih kureueng pih ngon lakoe paih göt. Nyoe meuratéb geuboh-geuboh babah ngon lakoe hantom göt. Bom babah beutôi-beutôi sambung, bajèe putéh hana lé jôh bak badan, subhanallah, subhanallah. Amun kong lakoe muka manok yo. Meuratéb calo-calo ngon lakoe hai tem göt, nyan cit hana peue syarat syeuruga. Makanya nyoe nyang na, nyang mungui-mungui, mungui keu suami boleh. Ha, mungui. Malah hubbut tazayyun, cinta soleh, pintoe Iblih. Pintoe Iblih geukureueng. Hai padang-padang bukai tamong ju, padang bukai tamong ju. Hubbut tazayyun pintoe Iblih. Dinar dan dananir pintoe Iblih. Ilmu hakikat nyang leubeh rancéng lom. Ilmu hakikat. Tanyoe gohlom trok makam ilmu hakikat tameurunoe. Salah-salah tameurunoe nyan gurèe di Iblih. Maka jih peujeuet ujong-ujong ureueng pakon seumayang lé, lôn ka trok bak tingkat makrifah, ha, ka bahaya, ya. Karena pakon nyan, karena ilmu nyoe terbagi dua, na ilmu mahmudah, na ilmu mazmumah. Meunyoe ilmu mahmudah, ilmu terpuji, makin meutamah ilmu, makin dekat dengan Allah. Nyan nyang göt. Nyoe makin meutamah ilmu, makin jiôh ngon Allah. Wah, meurunoe, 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 lhok, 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 ujong-ujong ka tan seumayang. Nyan kan ilmu nyang menjauhkan diri tanyoe ngon Allah. Hati-hati nyang berburu nyan, maka perlu ilmu hakikat. Ilmu hakikat hana main-main nyan. Sama lagèe ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran hana main-main. Bèk tanyoe beudôh tanyoe tamong lam kamar rumah sakit, tacok jaroe maju. Tulak ubat jak cok lam punggong gob, meuninggai gob. Karena hana ahli nyan, tak salah keunong urat gob nyan. Ilmu kedokteran serahkan bak doktor, ilmu hakikat serahkan bak pada makam-makam gob. Jadi tanyoe-tanyoe nyang biasa-biasa, beuet lagèe beuet gampông. Beuet nyang biasa, makin tabeuet-beuet makin dekat dengan Allah, nyan ka lagak. Bèk makin panyang beuet makin seumayang ka lé, puasa ka hana lé. Puasa bulan puasa malam di rumah uroe. Peue ileumèe ka meureumpok ka hana. Ha, maka jih lôn peugah bunoe, nyang goda-goda ureueng uduk si Lakis ngon si Walhan. Bèk lé, na ureueng uduk mah? Nah, alhamdulillah. Rukun uduk padum boh? Alhamdulillah. Rukun uduk nam. Dua thok peuet basah. Dua thok peuet basah. Nyang nam boh jak meunasah. Nyang basah lam ayat, nyang thok lam hadis. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu, rhah muka. Rhah jaroe ka seuntèe. Ka dua, boh ié bak ulèe. Ka lhèe, rhah gaki peuet, niet tartib, ka na nam. Marhah punyueng, sunat. Rhah babah, sunat. Rhah jaroe, sunat. Nyan sunat-sunat. Jadi, ureueng meunyoe geu-uduk hana geuturi teuh nyang wajéb dan nyang sunat, nyan hana sah uduk. Beugeuturi teuh wajéb dan sunat, nyang wajéb cuma nam, dua thok peuet basah. Meunyoe ukeue Aceh timang dua thok peuet basah, nyang nam boh lagèe bui pok birah. Ukeue Aceh. Geugancéng laju lé ureueng awam. Dua thok peuet basah nyang nam boh lagèe bui pok birah. Malèe bèk takheun meunan, dua thok peuet basah nyang nam boh jak meunasah, meunan thok. Nah. Jadi, tauduk teuk sahaja lôn meuduk. Tapi meunyoe neumeuduk, leubeh lagak neurhah beuleubeh. Ha, keunoe. Sahaja lôn meuduk. Ha. Meunyoe tatem rhah leubeh-leubeh, di padang mahsyar muka mublek-blek lagèe malam 14. Rhah muka beuleubeh, rhah gaki beuleubeh. Cuma dua boh sagai rhah leubeh. Rhah muka ngon rhah gaki. Nyan watèe di padang mahsyar muka meublek-blek lagèe malam geuh lah. Tapi meunyoe tawudhu dikeue ureueng na ileumèe hana bah teupeue. Sah jalung wudhu. Nyan hana bah teupeue, teupeue peureulèe meublek-blek muka. Tapi meunyoe tawudhu dikeue ureueng hana beuet, ya, beuet. Tawudhu bak péng. Peureujoh, nyoe manoe bèk bak gula. Nyoe manoe rumoh, nyoe manoe bak gula, nyoe manoe. Makanya meunyoe taduek binéh ureueng na beuet aman. Lagèe pajoh bu, tamah bu bak rumoh gob. Jeuet tamah bu bak rumoh gob, karena peuseunang até po rumoh. Jadi, tapajoh bu, tatamah, tacok nyang bacut, tacok nyang bacut, tacok nyang bacut. Jadi, ureueng lagun seunang. Oh, ya Allah, alhamdulillah mangat, makan lôn na, hai geucok jumpu bacut-bacut. Seunang, peuseunang até ureueng mukmin kan banyak pahala. Ya. Jadi, watèe tatamah bu dikeue ureueng na beuet, murah bu lah. Dikeue nyang seunang até po rumoh. Cit tatamah bu dikeue ureueng na beuet, geunyu sang na rumoh na. Watèe tamah-tamah bu. Maka jih capek, taduek binéh ureueng hana geutem pahami ilmu, watèe tapeubuet nyan ubah salah. Nah, tapi insya Allah, meunyoe tanyoe ureueng Aceh pun carông mandum. Keudali carông nyoe dari pun gaplôh jeuet, teuma jeuet gato. Cit tanyoe Umi pat tinggai, lôn dipeulah ngon Aceh na Umi kheun Nabi Ibrahim, pokok hanjeuet aku tubuh. Aceh tu hukum nyang salah peugah. Tayue bagi apa tanyoe itu? Takheun Adam, hanya nyoe Nabi Ibrahim. Idris, hanya nyoe. Ilyas, nyoe. Ilyasa, nyoe, nyoe. Yunus, nyoe, nyoe. Boy. Hana boy. Ada yang salah dua tu. Nyan pun ka sah iman tu, ka sah iman. Cuma nyoe paléng jeuet hafai mak kan, keu nyoe nyang tanyong bak Nabi TK, apa? Ami TK bahasa jeuet hafai, guna-guna di buku TK, kan? Jadi sayang, roh aneuk TK jeuet hafai, mak TK kan hana jeuet. Ha? Cuma nyang paléng peugah nyang ka sah iman. Jadi, uduk sahaja lôn uduk. Ureueng inong kebanyakan uduk gampet bibi. Gampet bibi hana uduk. Karena bibi saboh juzuk daripada wajah. Bibi saboh juzuk daripada wajah. Apalagi pakai maskara. Maskara nyan ka leukiet lagèe beutah panah. Ha, tak ada boleh mata. Dia pakai shadow kan cuma ni cit. Kan shadow nyan leukiet. Ha, jadi watèe uduk, dum mandro uduk. Ha. Makanya ureueng inong nyang galak-galak soleh, inong payah nyari merah pingang dia. Hah? Asai nak uduk, uduk ni, baru pak. Le mandro uduk ureueng inong, karena dia tak alah bedak. Mak shadow, bulèe mata, bulèe mata dia. Kadang-kadang ureueng ka bak dara barô, inong ka bak dara barô kan. Atau kalon bak TikTok, bak HP. Ikot iboh bulèe mata arti, ié mantong tu nyoe. Ini iboh bulèe mata nyang dara barô. Tari dulu, dia ulang tu. Mantong nyan tu mewah tu, berhari tu dah. Tu gede ulang dah, bulèe mata sini tu. Sini tu kai pol dalam bayu. Jadi, ibu yang ganggu tu. Makanya dak meurinang kan beutôi pakai cadar mandum paih goe. Hai, walaupun pakai cadar nyan na pendapat wajib, na nyang hana. Cuma meunyoe pakai cadar ringan kan di mana payah boh lé, bulèe mata na payah boh lé. Göt tu. Adak na dong foto, foto, neuboh bak HP hana ureueng. Kena dong pakai cadar, kena pasang bak HP begitu. Aneh tu, dan aku tapi, itu keh kan. Hai tu. Penting nanya dengan bukan kalau anu mata anu betul kan. Ayo. Tapi bila nak dong foto, hana pakai apa yang jilbab nanti nak, yang turun foto sikit. Ipeuraya lé, ipeubeuet lé, nyang buet. Nyang buet orang, bèk, bèk, bèk. Bèk, dia kerja apa, dia kerja apa monggo? Makanya desya lam teungeut nyan, desya lam teungeut nyan, tanyoe teungeut beutôi tiga. Nyan desya lam teungeut nyan. Gaji ureueng inong takalon makin akhé zaman hana lé harga diri ka jeuet. Padahai ureueng inong ureueng luar biasa. Kendali luar biasa, dikit-dikit iman Zamzam keu peujuangan ureueng inong. Geuplueng di antara Safa dan Marwah, Safa dan Marwah, Safa dan Marwah. Siti Hajar didampingi lé Nabiullah Ismail mantong udép. Geucari-cari iman Zamzam, cari-cari ié hana meurumpok. Tiba-tiba Nabi Ismail geunyue-nyue, geulung-lung tanoh. Maka muncullah ié bak keunoe Nabi Ismail. Watèe ipo ié geukheun lé Siti Hajar, "Zamzami, Zamzami, Zamzami, muncullah, muncullah, muncullah." Iteubietlah iman Zamzam padub na trôk-trôk gai jeuet. Sebuah perjuangan, perjuangan ureueng inong. Watèe lahé Nabi, peue cit ureueng inong, sebenarnya ureueng inong nyoe ureueng luar biasa. Tapi karena ka sering di luar, maka biasa-biasa mantong. Neuboh-boh kada ureueng inong, cukup mulia ureueng inong. Tapi dak jeuet ureueng inong beuna taruhlah diri, beuna harga diri ureueng inong. Nanti lôn kisahkan nyang watèe itu ciri-ciri ureueng inong itu kan neraka. Paling banyak kaya itu. Nyang goda ureueng uduk si Lakis nyan si Walhan, nyan nyang goda uduk. Seuleusai uduk, watèe neudong menghadap kiblat keuneuk doa. Peue doa baca? Allahumma lakal hamd. Peue doa baca? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa rasuluh, Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadika. Bèk lé neudawa. Neutamah inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habéh, baru neuruh muka, soe nyang baca inna anzalna seuleusai uduk, ié tetesan uduk geupeujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakèe amphon keu ureueng uduk nyan. Kamoe capek bacut inna anzalna. Hai teungku baca inna anzalna, dalam utama meuji jeuet. Jeuet daripada jeuet pun. Kamoe nunggu yue dari kulah kau bilang beuti inna anzalna. Kamoe nunggu baru muka ke mana tu? Jeuet. Nyang Allah sita raja aja, nyang lakèe BLT raja. Jeuet. Inna anzalna baca dulu. Seuleusai uduk baru tamong teumpat salat. Watèe neuleueng sajadah, bèk ilèe neutakbir, neubaca Qul Falaq, Qul An-Nas ilèe juga, supaya mangat teugaris deungon kaca bèk leupah digoda lé Iblih. Baca Qul Falaq, Qul An-Nas ilèe juga, baru takbir. Allahu Akbar. Kan seumayang kan? Nah. Nah, alhamdulillah. Rukuk lhèe blah baru nampak. Rukun seumayang lhèe. Faedah niet droe that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeula. Pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titik. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tayeuet awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tayeuet akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Trok bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan rukon seumbahyang. Kadang tu, Allahu Akbar. Nyoe lakée nyawa laén hana ya. Nyang goda nyoe. Teuka takbir, Allahu Akbar. Teungku, takut jalan tak jauh. Le pendapat. Na nyang mak boh phon. Allah. Na nyang ka ikét di jinoe. Allah. Watée na nyang kosong. Allah. Watée ikét baru kheun. Tapi meunyoe Imam Al-Ghazali leubeh condrong nyang inoe. Allah. Na nyang meunoe. Allah. Nyan na hadis nyan, cuma dua boh. Meunoe pih na, meunoe pih na. Ya, ladôm ada dari kiri, ladôm jaroe lagée bu kulah. Allah, keupeue lagée bu kulah jaroe? Peue hana sah? Kan peugah hana sah. Sah, cuma kan leubeh elok beumadap kiblat. Allah. Nyoe ibu jari ujong beukeunong ôn. Ha. Nyoe pun kira-kira, hana payah boh kaca. Kira-kira. Bèk teuka boh kaca, Allah. Hana payah. Kira-kira macam tu. Allah. Peuduek jaroe di jaroe, lhèe boh. Saboh, dua, lhèe. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak ada teungoh. Nyang ada teungoh, ibu kelingking manis genggam. Genggam tang hieng. Dua ni lepas, telunjuk ngon teungoh lepas. Peuduek teusapai. Nyoe isyarat jantung. Ha. Nyoe isyarat jantung. Tanoh keu jantung, tanoh paru-paru. Tanoh paru-paru. Tahu. Meunyoe tamong lam WC, neugrak aki uneuen, nyoe keunong serangan jantung. Meunyoe tamong lam WC, neugrak aki wie, nyoe paru-paru bekerja. Jadi, ubé na virus-virus lam WC, hai seurang tuboh tanyoe, karena paru-paru bekerja. Sebenarnya, meunyoe pada orang lebih paham Rasulullah. Maka pada Nabi, jangan masuk ke dalam jamban kaki kanan. Karena meunyoe tatamong lam WC aki uneuen, uneuen meugerak, jantung keunong. Maka ini mudah keunong serangan jantung. Maka di tamong lam WC hana biasa lagi uneuen, keunong jantung. Tamong lam WC kaki kiri, nyan tamong lam kiri, paru-paru bekerja. Jadi, nah, ya, Pak, ya. Ah, hikmah. Baik, tamong lam WC biasa aki pun. Hana geupeumé aki-aki tu, hai, kalau lincah macam. Man meulincah mau uroe dah peujun. Buet dah teumé atau wie uneuen. Tapi, meunyoe ureueng ka teubiasa, insya Allah biasa. Cobalah ayah umi ku biasa, insya Allah biasa. Sebenarnya lagèe nyoe teungku kan, na udép dekat lam kidée. Tamong lam kidée nyan pakai kaki juga. Hai, maksud pakai kaki, bèk tamong kaki uneuen lam kidée, kaki wie tamong. Sebaik-baik tempat dalam dunia masjid, sehina-hina tempat pekan. Maka tamong lam kidée aki wie, hana tamong aki uneuen, aki wie tamong. Tamong lam masjid kaki uneuen. Oh, iya. Pura. Pura, pura. Uli apa? Oh, limpuan. Malam seumayang mantong dalam mengganggu. Ya, bukan. Nanti kita cerita. Halo, Pan. Sebaik-baik tempat dalam dunia masjid, sejahat-jahat Oh, tempat gok lé nyai nah. Pekan, maka kamoe lam pekan harôh kiri, kamoe kiri. Kamoe agam beungoh nyang jép ié bak keudè kupi, kiri kamoe. Teungku kalau tamong ngon ureueng teubiet lom. Teubiet sigoe teubiet lé. Ikheun lé po keudè, peue jeuet teubiet-teubiet tamong? Salah tamong, bang. Hai, peue salah keudè lom? Kalau kau buka salah keudè, aci lôn salah tamong. Meunyoe neupeubiasa neutamong ngon giet kiwie dalam pekan, dalam WC gaki wie, dalam tempat-tempat nyang hina gaki wie, lam tempat mulia gaki uneun, di saat Nabi Muhammad di Padang Mahsyar watèe geucari umat singoh, tanyoe teutap nampak bak pandangan Nabi. Karena tanyoe ureueng menghidupkan sunnah Nabi. Tapi meunyoe sunnah Nabi taabaikan, laju meunan hana tapeurunoe, lawét cit, gaki wie-wie uneun hom keunan hana peureulèe tahu. Makan juga hana meutoh-toh lé makan wie-wie uneun hom keunan. Kadang rot wie pajoh éh, rot uneun pajoh bada wie-wie uneun keunan. Jadi keu Nabi galak, keu Nabi sayang, akhlak Nabi hana teucontoh. Maka jih peubiasa tamong lam masjid gaki uneun, tamong lam keudè gaki wie, tamong lam WC gaki wie, tamong lam rumoh gaki uneun. Neutamong lam keudè gaki wie, neubaca zikir keudè. Geutuléh lam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi. Soe nyang tem baca zikir pekan, zikir keudè, geubri pahala 1 juta biji-bijian pahala. Tapi khusus keudè neubaca. Seandai jih neubaca di masjid, pahala geubri, tapi tak sebanding ngon keudè. Karena nyan zikir khusus keudè. Hana baca? Hana. Bak keudè mau tapi na. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu pun sering aku punya nanya, mah nampak berdua. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir nyan bak keudè-keudè, geubri pahala 1 juta biji-bijian pahala. Nyoe watèe tamong lam keudè cukup mangat. Ban tamong pulung mimi, boh tomat siteungoh kilo, minyeuk teungoh kilo, boh masin dua. Laén, angkat boh dua boh. Laén, kabu boh manok among boh. Kan kada leupah boh. Awaknyan teungoh geupeugah nyan, maka hana waktu pun. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Peugah nyan. Nyoe kon wék-wék lam keudè ko kalon hana lé barang keudè nyoe na. Nyoe keadaan lagèe sepi nyang keunoe ke le kopi nyang keulingan angkong mari. Barokon le meudoa silop-silop nyan hana lé nyoe. Droe-droe ka pijuet. Apa urusan pijuet kau? Jadi yang sebenarnya sejak dan kita kena baca. Mai rot minggu dan yue-yue na baca, insya Allah na lôn mah na lé baca. Lôn dong, lôn dong bak keudè kupi tak lôn baca. Bak keudè kupi lôn baca nyan nyang tiga, tapi dah mujud jibeuleu tu nyang lôn pahala. Tapi hana lôn lewatkan selama lôn buku. Ah, na dak jeuet umi mak baca. Man deungoe kamoe toke keudè kiban, leubeh lam alam. 27 jam keuneuk baca nyang keurobak kasir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mana kan? Maka kamoe nyang muda-muda sama aja. Nyang muda-muda apa-apa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Apa main chip? Wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa main chip? Apa zikir? Nyan sama lagèe ureueng inong jak ceuet ôn, jak bungkôh bu mulod. Jak dalam kôh, Duek lam lampôh, ya, cok ôn. Salatullah, salamullah. Sabab ôn geupeumulai. Ala Taha Rasulillah. Pak Abah keudua pun dalam pokok. Jadi, bukan dengan gok pun maklum, ya. Kiban pun dalam pokok keudua Pak Abah. Maka meunan cit, jak jeuet dan jak bak keudè baca zikir keu, ka jeuet bukan keu zikir keu. Ah, berarti tamong lam keudè ka jeuet peue? Gaki lam WC. Aki wie, tamong aki uneun lam WC keunan seurangan jantung. Nyoe tamong gaki wie beukeureuja paru-paru. Lôn keumeung peugah bunoe tanyoe. Ya, maka peuduek dua nyoe isyarat jantung. Ya Allah, nyan lam até. Neubi bèk ingat lôn laén seulaén keu Droe, ya Allah. Nyan isyarat dua nyoe. Ha, kan? Kadang-kadang. Tapi nyoe peuduek di jaroe, peuduek ateueh badan nam boh. Ateueh badan. Allahu Akbar. Na nyang yue peusat. Allahu Akbar. Na nyang yue peusat. Allah. Na nyang deuh na dua pat. Allah. Ateueh pusat di dada. Allah. Dan jantung. Allah. Timang dada. Nam boh. Nyan laén-laén mazhab. Nyang lôn peugah bunoe hana peuduek sapat nyan mazhab Maliki. Meunyoe ayah mak kadang na leupah umrah, kadang-kadang paih neuseumayang dikeue droe awak Maliki. Allah. Hana peuduek sapat, itu kadang, gimana seumayang? Jadi, bèk neupeusalah goe. Nan mantong Meukah. Meunyoe ureueng peubuet desya di Meukah saboh, nyan leubeh raya balasan desya ketimbang tapeubuet desya di Aceh. Tapeubuet ibadah di Meukah balasan tinggi, tapeubuet maksiat di Meukah balasan pun leubeh bahaya, leubeh brat. Karena dia mulia tempat, mulia, mulia tempat. Karena ibadat keunan mulia, na mulia tempat, na mulia waktu ibadat. Meunyoe mulia tempat, Meukah ngon Madinah. Meunyoe mulia waktu banyak. Nyang gata nyoe kan kaya waktu Ramadan. Kan banyak pahala jih. Waktu Jumat, banyak pahala jih. Waktu nisfu Sya'ban, banyak pahala jih. Maka jih meunyoe ureueng saleh geulong waktu. Karena lam waktu nyan pahala tinggi-tinggi. Ah, mana? Lagèe ureueng nyang mita seudeukah, mita seudeukah, le ibi. Inoe mita seudeukah, meumpah di balot. Maka jih ureueng watèe ka tumpah baru ya. Ya, geulong, geulong watèe. Jadi, mudah. Ureueng saleh-saleh geulong watèe-watèe nyang rayeuk pahala. Lagèe ureueng kheun han jeuet beuet bak kubu. Beutôi, di mana beuet bak kubu bak tanoh? Nyang jeuet beuet bak Quran, teuma meuseumah bak kubu. Nyang kheun han jeuet beuet bak kubu. Beutôi. Di mana beuet bak kubu, mana di tanoh? Kiban jeuet tabeuet bak Quran teumpat bak kubu. Nah, meunan jih, tabeuet Quran di rumoh, beureukat Quran, beureukat beuet treun di rumoh. Tabeuet Quran di masjid, beureukat Quran, beureukat beuet treun di masjid. Tabeuet Quran di kubu, beureukat Quran, beureukat beuet treun di kubu. Jadi, pat nyang tabeuet inan treun beureukat. Bicara pahala, pat nyang taniet. Meuseu tabeuet lam pesawat, taniet keumak, pahala teutap trok. Nyoe peureulèe peugah bicara ikreun beureukat, pat nyang tabeuet inan ikreun. Tacok minyeuk wangi, tasemprot bajèe. Meunyoe tasemprot bajèe putéh, ha, mungken mubèe bajèe itam. Pat nyang tabeuet inan treun beureukat. Nyan, maka jih lôn peugah bunoe, takbir peuduek jaroe tanyoe mazhab droe teuh. Syafi'i, Allahu Akbar. Saboh bunoe, saboh teuk. Allahu Akbar. Nyan, saboh teuk. Nyoe tanyoe Syafi'i. Saboh bunoe, saboh bunoe. Nyoe barangkali jih, tapi bèk dua-dua boh. Allah. Nyan jeuet. Pajan kamoe ngambil tahu. Beulam jeulaih tugaih itu. Lôn peugah manam boh nyoe, takot bèk neupeusalah gob lé Mekah. Ya, meunan. Ka lheueh peuduek jaroe. Abéh peuduek jaroe, langsung baca doa iftitah. Allahu Akbar kabira. Jadi, doa iftitah le hadis, cuma tanyoe tacok nyang ka biasa geutuléh lé ulama lam kitab nyang ka umrah tabaca. Abéh iftitah nyan huruf Fatihah. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Saboh tinggai bateue seumayang. Saboh tinggai. Nyang keujeuet nyang le gadôh Fatihah ka seumayang sidroe. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma. Di mak na tubuh kupi dan nyang lom. Keupeue arwah ma? Ar-Rahman. Laén baca Fatihah di bawah semua. Ya Allah. Nyan di bawah tu tahu. Nyoe di meulasah, di masjid, apa ya Allah, meulet-let baca Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Leupah saja-saja. Raweh poh 8 geumulai, poh siteungoh kureueng lewat 15 kali. Nyan ban. Nyang meunan pun imum ya luwai-luwai lagak-lagak su. Bèk buka-buka sana dah malah. Nyoe di imum pih tajam, di bileue pih likot lah, hai dunia mak ulèe ni. Imum tajam jamaah cabut habéh dua. Kiban rasa. Allahumma shalli ala Muhammad sallam. Di malaikat geudong lam seuji nyoe ho tatuléh wak nyoe. Beugöt ibadat, ci malam-malam mulia nyoe. Ci beugöt. Mekah, di Mekah, dua rakaat salat saleuem tawaf. Dua rakaat salat saleuem tawaf. Dua rakaat salat saleuem tawaf. Di Mekah. Maka Mekah, lheueh saleuem dua rakaat geutawaf. Lheueh saleuem dua rakaat tawaf. Lheueh saleuem dua rakaat tawaf. Nyan di Mekah. Di Madinah, karena hana pat tawaf, hana Ka'bah, geutamah rakaat. Maka jih meunyoe mazhab Maliki, 39 rakaat ureueng nyan. Karena geutamah rakaat. Di Mekah lheueh salat tawaf, lheueh salat tawaf, lheueh salat tawaf. Di Madinah hana tawaf, hana Ka'bah, geutamah rakaat. Di Aceh tawaf dan rakaat dan tamah. Maka beudôh ureueng Aceh, Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Mawjud. Nyan ureueng Aceh. Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Makmum? Sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng jahé, tanda-tanda ureueng bakhil, óh jideungoe seubutan nama Nabi han seubut balek, jahil dan bakhil. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Maka malam taraweh meuulang-ulang geuseubut Nabi dikeue, tapi han neutem seuôt di likot. Sayang siribée sayang, uroe kiamat han dapat tapandang wajah Nabi. Maka singoh watée na ureueng seulaweuet neuseuôt seulaweuet, lam taraweh kah, lam khutbah kah, lam ceuramah kah, bak HP kah, bak TV kah, pat-pat mantong na seubut nama Nabi, teutab taseubut balek, supaya mangat jeuet tameurumpok ngon Nabi. Cit lam raya. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukang tengok. Nyoe lé aki, nyoe lé keu lé bangon tu, kata kena buat tu, cakap lagi nyoe, cakap. Bunoe kubuka puasa ngon gado-gado, ipo lé sinyak, kan keu lagèe nyoe, tak kena buat tu, ngon doge, kama nyoe. Nyoe ke ikut, betul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon cukée ngon na kaméng balsem? Keupeue mangén? Cok balsem pasoe, yue seulipong boh bak pruet. Beureuoh. Nyan ka mangat. Man dari phon Ramadan geuboh balsem bak pusat, paih malam raya itam pusat. Buet keu buet. Nyoe ka jeuet seuôt seulaweuet nyoe, watée na seulaweuet. Nyan. Alheuh nyan, nyang tajaweueb dalam kalimat Bilal nyan na limong boh kalimat. Mungken jeuet nyoe tajaweueb-jaweueb bèk keubah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan seulaweuet. Aduh, watée Bilal geubaca limong boh kalimat nyan bèk neukeubah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Nah, limong boh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Limong boh kan? Ha, lôn kisah asal limong boh nyan, supaya teuk malam tarawih bèk lôn keubah lé. Nyang peurtama, asal subhanallah. Allah neupeujeuet aras. Lheueh neupeujeuet aras, neuhôi malaikat, "Ya malaikat lôn, na lôn ya Allah, tulông beuet aras lôn." Geubeudôh malaikat geubeuet. Watée geubeuet geuhon beurat. Geukheun lé malaikat, "Ya Rabb, ya Allah, sunggoh hai kamoe beuet aras nyoe geuhon ya Allah." Neukheun lé Allah, "Ya malaikat, baca olehmu subhanallah. Baca olehmu subhanallah." Beudôh malaikat baca teuk, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ringan aja, phui ju aras. Tapi malaikat geubaca dari phon geuyue sampai neuhak gohlom geuyue. Karena malaikat buet kon ibadat-ibadat tok. Karena malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Geucipta dari nur, buet ibadat-ibadat. Geubaca subhanallah dari phon geupeujeuet aras sampai neuhak deungon geubaca ata nyan. Maka dari sinan keuh, ureueng nyang kira-kira buet merasa berat, baca subhanallah, insya Allah phui. Apa saja yang merasa berat, baca subhanallah, ringan badan. Tanyoe umu ka tuha, tapi mantong ringan badan tajak ibadat, karena zikir subhanallah goh tatinggalkan. Meunyoe na teungku meurumpok ngon Abu Bakar, cina tanya, peue amalan zikir. Sehingga beliau gobnyan ka sepuh, tapi mantong bisa neujak umrah, neujak tawaf, sa'i. Padahai umu beliau gobnyan ka. Mungkin na saboh zikir nyang geuamalkan bisa meringankan badan beliau. Di antara lain mungkin zikir subhanallah, nyan zikir meringankan badan. Nyan zikir siapa katanya? Zikir malaikat. Zikir yang kedua, subhanallah walhamdulillah. Allah neupeujeuet Nabi Allah Adam alaihissalam. Neupeuéh Nabi Adam lam syeuruga, neupeutamong roh rot mata. Watée neupeutamong roh rot mata, itreun roh keunoe, itreun idong bak idong. Troh tang idong beureusen Nabi Adam. Watée beureusen Nabi Adam, geuilham lé Allah bak Nabi Adam, geuyue baca, "Alhamdulillah." Alhamdulillah geubaca lé Nabi Adam lam syeuruga. Alhamdulillah geubaca. Dudoe geujaweueb lé Allah, zikir geujaweueb lé Allah beureusen Nabi Adam. Maka sampai nyoe hat, watée gob beureusen geujaweueb bak nyoe. Berarti geupeusapat lé malaikat, "Subhanallah walhamdulillah." Berarti alhamdulillah tu apa zikir? Zikir Nabi Adam. Alèh keulhèe, "La ilaha illallah." Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh, umat Nabi Nuh, Watée meuninggai Nabi Sis. Watée meuninggai Nabi Sis, ijak umat Nabi Nuh bak kubu. Iklik. Diklik, digaru-garu kubu. Fanatik that keu Nabi Sis. Fanatik that keu Nabi Sis umat Nabi Nuh. Digaru-garu kubu, diklik-klik bak kubu, teuingat that keu Nabi Sis. Ibeudôh Iblih, ipeurupa droe. Ipeugét teupatong mirip Nabi Sis. Ipeugah, nyoe meunyoe teuingat-teuingat keu Nabi Sis, nyoe cok ata nyoe peuduek likot pintoe rumoh. Watée teuingat-teuingat, kalon teuh. Bèk sama-sama. Ya ampôn Iblih. Nyang keuji Iblih licin that teuh goda ureueng. Nyoe bèk sama-sama. Cok mantong puwoe rumoh, peuduek likot-likot pintoe. Watée ka teuingat keu Nabi Sis, nanti kalon teuh, kalon teuh. Ha, bah, nyang manyét leugan, bah. Nyoe patong nyoe sebagai sejarah, bah. Ya, sebagai sejarah, bah. Nyan akai-akai Iblih nyan. Lheueh nyan keuh, dudoe lam bak laôt umat Nabi Nuh lagèe nyan, Iblih saboh uroe mi peurupa, droe mi seumah teuh. Iseumah lé jih patong. Maka dikaitlah umat Nabi Nuh meuseumah-seumah patong. Geupeutrön ayat lé Allah, "La ilaha illallah." Hana Tuhan laén seulaén Allah. Geudakwah Nabi Nuh, 800 thon 80 droe ureueng tamong. 80 droe ureueng tamong Islam. Macam cara geudakwah teutap han patéh lé. Maka dudoe Allah geubri peurintah bak Nabi Nuh untuk jeuet meudoa. Geumeudoa teuk sampai habéh umat Nabi Nuh. Geuyue meudoa bak habéh bijéh-bijéh mandum, kana han tem iman lé. Hai 800 thon geudakwah, 80 droe awak tamong, bimbang dakwah. Ha, geujeuet mak geujeuet, masa Nabi Nuh kon kana nyang han tem deungoe dakwah. Ha, 80 droe awak deungoe, han patéh Nabi Nuh. Lé nyan geupeutrön ayat, "La ilaha illallah." Nyan ayat geupeutrön keu umat Nabi Nuh. Jadi ka meusambong, "Subhanallah," zikir malaikat, "Walhamdulillah," zikir Nabi Adam, "Wa la ilaha illallah," zikir Nabi Nuh. Alian? "Wa la ilaha illallah, Allahu Akbar." Nabiullah Ibrahim. Di antara laén syariat Nabi Ibrahim, geuyue seumbalih Nabi Ismail. Geucok Nabi Ismail neumé nanggroe Mina, alian geukeuh uruek, geupeuéh Nabi Ismail lam uruek. Dan geupeuéh Nabi Ismail geucok ija, geuikat, geuikat jaroe, geuikat bandum. Lheueh nyan geutarek sikin dalam geurobak, meublek-blek teuh sikin, geupeuduek bak takue Ismail. Geukheun Nabi Ismail, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, ayah tôb mata lôn. Bèk sampai tanyoe saléng meumandang, ayah. Ayah teuk sayang keu lôn, kana mata saléng meumandang, ayah tôb mata lôn." Nyang keudua, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, ayah peuburok ikatan gaki dan jaroe lôn, bèk hana sempurna keureubeuen ayah." Nyang keulhèe, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, bajèe nyang beulumuran darah, ayah peugah bak mak lôn hana lé." Geucok sikin geuduek jih. Geuyok-yok di sikin, cukup tajam sikin. Tapi han tem bajèe. Imusoh sikin, nyang keu watèe nyan nyang neupeugah haba sikin. "Ya Nabiullah Ibrahim, lôn han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, kareuna droeneuh makhluk, lôn juga makhluk. Han jeuet taát makhluk keu makhluk. Adak beurangkaban neukoh han lôn pajoh. Aci neukoh batèe sampéng nyan lôn tem pajoh, kareuna nyan geubi pajoh." Geucok sikin, pang geukoh, beukah batèe. Takue Ismail hai pajoh. Hai pajoh. Nyan nyoe sikin. Sikin han tem taát keu Nabi Ibrahim kareuna maksiet keu Allah. Maka uroe nyoe cobalah adik-adik nyang keureuja-keureuja bak teumpat-teumpat pat nyang na diundang gata untuk keureuja. Ikheun lé bos, "Dek, kalian pakai celana ketat ya, baju ketat ya, nanti biar behenol aja ya. Biar banyak nanti orang masuk ke tempat kita ya. Biar anak-anak nanti bisa muas dia pandang kalian ya. Bisa puas ya." Iya, Pak. Iya, Bos. Neutaat keu bos, neumaksiet keu Allah, berarti leubeh rendah daripada sikin. Sikin hai tu. Ya Nabi Allah Ibrahim, han lôn pajoh Teungku Ismail, karena Allah geutham bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taat keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taat keu Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Han jeuet taat keu makhluk meunyoe meumaksiet Allah. Hai keu taat. Geudoe geusie. Hai pajoh. Kheun Allah, "Ya Jibril, tamong lam syeuruga, cok domba, tuka deungon Ismail." Geucok keu domba dari syeuruga, meugeupeutrön keu geutuka. Nyan watée geukalon geutuka, rasa seunang Nabi Ibrahim geubaca. Peue geubaca? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan geubaca. Maka kamu tambah lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kenapa kan? Beda, dia lupa nak ingat ada beberapa zikir saya. Zikir malaikat, zikir Nabi Adam, zikir Nabi Nuh, zikir Nabi Ibrahim. Geubeudôh malaikat geujak bak Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, Allah neupeurintahkan bak malaikat, bak nabi-nabi, nyoe, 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 nyoe kalimat." Geuseuôt Nabi Muhammad, "La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan teupeue zikir Nabi Muhammad. Karena limong kan? Nyang keu nyan keuh malam tarawih, bék neukeubah karena zikir para malaikat dan zikir para nabi-nabi. Dan malaikat dan nabi-nabi yang geubaca teuntée kalimatnya, kalimat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nya, makanya malam tarawih nyoe meuulang-ulang, meuulang-ulang. Ulôn malam uroe raya, cit brat lom meuulang-ulang kan. Allahu Akbar. Nyoe mak-mak teungoh geumeusoe baca. Abak ureueng inong asa ka uroe raya cit ka geumeusoe. Teungoh geumeusoe, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teungoh pasang gorden. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyang babah. Keu lakoe gata poh 8 Allahu Akbar geudeungoe sampai poh 12 Allahu Akbar. Di meuseujid di meulasah na wa'dah-wa'dah. Tabak peurumoh hana geuteumeung wa'dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nan tok. Di meuseujid na sadaqa wa'dah wa nasara abdah. Keu lé peurumoh hana geuteumeung wa'dah-wa'dah. Ilôn ngaji ukeue Allah barong likun jan. Makanya malam uroe raya minimal baca zikir meulhèe goe kalimat boleh. Yang penting bék seungab babah zikir malam uroe raya. Nyan zikir para nabi dan malaikat. Malaikat geuyue Allah dan nabi-nabi. Nyan kalimat zikir. Akhirnya malam tarawih lom. Lheueh selesai salat, akhirnya langsung baca zikir-zikir, imam-imam bék tajam that. Bék leupie that, nyang le bateue seumayang cit banyak. Nah, padum boh bateue seumayang na teuingat na? Padum boh bateue seumayang? Ha, teuingat? Siblaih. Bateue seumbahyang siblaih peukara nyang keuphon, tameututoe dua buet le, takeurija lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém, teutawa-tawa, nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat, tujoh peukara geunap keulapan, beulakang kiblat sikureueng meuhat, niet teugoda meuubah niet, dalam seumbahyang 10 hilang, udhu gata siblaih murtad, itikeuet salah miseue Allah, ka takheun dua. Siblaih boh cit. Teumupru. Nyoe buka puasa meururung. Jak taraweh. Bingung baca Fatihah. Tu kan na baca teupeu. Adi deungoe-deungoe pada imum hana buet, tulak-tulak ulèe goe. Itu dia. geuteubiet luwa. Watèe geuteubiet bak jeundela geuplueng. Ipo u lam punyueng gob. Dawa ikeu, ikeu peue ureueng punyueng nyoe? Icok, beu u, beu jih. Jadi, teuingat buet malam puasa, ingat keu nyang buet. Nyang le bateue seumayang nyoe teurukuek. Teurukuek le bateue. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Mari jaroe. Ajaran 5, 10, 15, 20. Kamoe nyang agam-agam teumé cungke dah kok dikit lagi. Ka bunoe ka bateue seumayang. Iji peuseungab. Meunyoe ureueng inong teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe dah tunjuk geuleueng muka. Allahu Akbar. Jadi, lagoe hai keu peuneuleung teuleukom dah sujud kok khét bèk salah. Jadi, na sah ulèe na sah, Bang? Nah. Oh, betul, betul, cara betul. Nyoe kamoe agam kadang na seulendang lagèe nyoe. Allah. Nyoe sah, karena seulendang ék lom. Nya, mangko kok le beutôi seumayang geumaro. Cit taturi ju ureueng na beuet, na beuet geumaro. Nyoe ureueng na beuet sineuk. Nyoe han bateue, ada meunan goe han bateue, teuma sineuk. Anggota ubit. Tapi nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam seulawah nyang peureuteh pisang nyan. Jadi kan, 5, 10. Kok jai bateue? Watèe sujud, watèe sujud. Nyoe watèe sujud, beukeunong watèe sujud. Teungku. Watèe tasujud, pawai teuôt, pawai jaroe. Barangkali jeuet. Teuôt pih jeuet, jaroe pih jeuet. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe awai ulèe sujud, hana beudôh lé. Awai ulèe. Teuôt pih jeuet, jaroe pih jeuet. Nyang keujeuet watèe sujud, beukeunong watèe sujud. Dua jaroe, dua gaki, dua teuôt, ulèe bèk beuet-beuet. Kalau sujud, maksud jaroe mandua boh, Allahu Akbar. Mandua boh masalah. Nyoe saboh masalah, saboh punggong. Ra'ak lah, ra'ak lah, ra'ak lah. Ha, habéh seumayang beukah jaroe. Iban keumaru. Ha. Kok ujong nyang mangat keu na Teungku Abu Bakar peugah keu lagu. Aneuk miet ureueng gila, ureueng sakét, ureueng tuha, ureueng hamil, ureueng menyusui, ureueng haid, ureueng nifas, ureueng musafir. Ka na ureueng? Ah, maksud aneuk miet ureueng gila nyan sama-sama hana akai, hana wajéb puasa. Makanya kira-kira han ék puasa lé, cok surat gila ju ka hana lé. Teungku aneuk miet, aneuk miet wajéb ateueh ayah, wajéb ateueh ibu, peurintah, "Muru auladakum fis shalah inda sab'i." Perintahkan anak-anakmu untuk salat umur 7 tahun. Salat geuyue peurintah, puasa leubeh lom payah peurintah. Karena rayeuk seumayang deungon, bèk lé, seurayeuk seumayang puasa. Lakoe kan mak, lakoe. Yue pajoh sawo. Teungoh pajoh sawo ngon gulèe nyang pupuk bak dalam pupuk. Maka hana meudeuh lé, tapi èt babah ngon jaroe moho julo. Basa-basa jalan teupeu. Lé pajoh peue kon na cit ho lempu. Aku sampoe lé jép sampoe-sampoe abah nyang ngon tutup pintoe budaya. Watèe geuéh, jaga paih poh 6. Keumeungon beudôh meunan suboh. Puasa tem suboh dan. Watèe geubeudôh lam babah, lam bajèe lam. Pun. Rupanya ôk rinong. Ôk ada tiga ngon bu gla. Geutarek. Kamoe sayang gob. Kadang ôk rinong leupah ngon. Nyan ka masalah lakoe nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, han jeuet seumayang, ôk meusaboh kotoran. Sabab ôk ka jiteubiet u luwa sijingkai, di dalam ka meusaboh ngon kotoran. Meunyoe geutarek, bateue ka na ibarat muntah. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, han ka seumayang. Kiban cara awai. Mungken geuduek lam kama geuhah babah meunan. Nyang saban-saban ka bateue. Putra bateue. Nyang salah kamoe payah kubateue, kubateue puasa, kana rayeuk seumayang. Payah tarek. Tarek jak seumayang. Maka muru auladakum fis salah inda sab'i, perintahkan anak-anakmu umur 7 tahun salat, perintah buah mak ngon ayah hana neuyue aneuk umur 7 thon, thon dosa. Karena geuyue lé Allah. Tapi puasa aneuk miet bèk meutamah ngon droeneuh. Iji positif ka lakèe buet mak. Iya. Kurang. Nyan neupeugah ié, neupeugah ié sirup, neupeugah éh, neupeugah roti pok, neupeugah op, neupeugah. Beulagak neubri hidang, positif. Ya, teungoh pajoh-pajoh lé aneuk, kai beudoh aneuk nyang rot. Ka geumumbok nyan lam hidung ayu tu ni. Oh, brat berarti nyang ka boh tu na. Nyang peureulèe peugah, aneuk miet umu 7 thon peurintah puasa. Cuma bèk peusama ngon tanyoe. Meunan cit seumayang, seumayang awak nyoe nyang hana sama ngon tanyoe. Alif tinggi, Allahu Akbar. Ayo, ayo, ayo. Iwet, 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 ayo, ayo. Ayo, iya, ayo. Nyan, nyan hana peue-peue, hana peue-peue. Nah, mantong aneuk miet. Aneuk miet leumo, leumo sama aja. Hana huköm. Nyan, berarti hana wajéb puasa aneuk miet ureueng gila. Nyang keu lhèe keupeuet, ureueng sakét, ureueng tuha. Sakét, sakét dua. Yang pertama, sakét pengakuan doktor. Doktor peue nyang Islam, baik doktor kafir. Doktor Islam. Bu, Pak, Ibu, jangan kosong perut ya. Nanti Ibu membahayakan ya. Ini agak susah ini penyakit Ibu, agak susah kalau Ibu nggak ada makanan, jangan ya. Nah, Ibu harus makan, selalu makan. Mendung puasa, oh, itulah Ibu ya. Pokoknya dokter katakan sama Ibu, tolong Ibu makanannya jangan tidak ada di dapur ya. Iya, nyan ibu nyan berarti ka hana apa. Karena pengakuan doktor, karena membahayakan nyawa. Yang pertama. Yang kedua, pengalaman pribadi. Awak nyan asa ka kosong pruet pitang. Asa kosong pruet pitang. Nyan, nyan hana puasa. Ada geukata api hana kosong, asa geukata api pitang lom. Nyan, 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 nyan na nyang sakét-sakét meunan na. Na. Oh, mangat, oh, nyan mangat meulakèe, meulakèe. Meulakèe ju beusakét droe lagèe nyan, apa galak nyang sakét meunan. Bèk, galak rindu puasa. Nabi Musa sendiri geulakèe beujeuet umat Muhammad. Masa tanyoe ka jeuet umat Muhammad nyang peureulèe-peureulèe puasa? Cuma nyoe peureulèe sakét. Berarti aneuk miet, ureueng gila, ureueng sakét, ureueng tuha. Nyoe ureueng tuha na nyang hana wajéb puasa lé. Kadang ka geuduek lam keuleumbu lhèe boh ulèe. Ulèe teuôt dua, ulèe droe saboh. Ka geuduek lam keuleumbu, iwoe nyan hidayah. Neupuasa, karap maté hana puasa. Nyang maté lam keuleumbu, hana puasa, keumahi nyan. Hai lé lôn. Hai lé, hai lé. Aduh, piôh-piôh lôn puasa. Nyang teubeutôi jih kon ureueng tuha nyang salah. Nyang teungku nyoe ekstrim that ureueng. Amai ka teungku ureueng ka tuha, ka geubi lé Allah hana wajéb puasa. Nyoe bèk puasa lé. Puasa nyoe keumah nyoe. Ka puasa, teungku keumah. Makanya na ureueng tuha-tuha bèk lé neupaksa. Tapi tuha pakiban teungku. Makan kata tadi tuha-tuha ladôm, tuha meunoe ladôm yo gitu nyan. Nyan keuh lam bèk neupuasa, bèk, bèk, maté lôn. Hana peue-peue, hana peue-peue, bèk, bèk. Yo, ureueng tuha ladôm. Ureueng tuha, sabab tuha dia dak maté beuet, dia tuha kayu. Tapi insya Allah nyoe hana nyang tuha, aman nyoe. Nyan, padum kana? Peuet, aneuk miet, ureueng gila, ureueng sakét, ureueng tuha. Alèh nyan ureueng hamil, ureueng menyusui. Ladôm na ureueng hamil hana puasa meuthon. Meuthon hana puasa. Kok bisa teungku? Bisa. Peurumoh teungku lom. Peurumoh teungku seumeubeuet lom. Peurumoh gawat teungku, gawat. Phon geumeunikah teungku dalam puasa. Wah, itamong lé Ramadhan barô 3 buleuen hamil. Ban keuneuk puasa geukheun bak lakoe. Oh. Lôn hai puasa hamil. Menurut abang, ureueng hamil jeuet hana puasa. Ka hana puasa nyan sibuleuen. Hana puasa sibuleuen. Nyoe masalah abang puasa dia laén. Nyoe hana puasa ini. Ka hana puasa sibuleuen. Ka sibuleuen pajoh bu, pajoh boh, pajoh kacang ijo, jieb susu, sabab hamil. Ka keuh abéh Ramadhan, Nyan tamong buleuen-buleuen Zulkaidah, Zulhijjah ka lahé bayi. Watèe lahé bayi, paih tamong Ramadan keudua, barô peucuci sinyak, barô 5 buleuen. Teungku, lôn han ék puasa, aneuk sinyak sabe-sabe, cucu kujok tuti peudeh han ék, beureutoh lôn. Menurut abang, ya, ha, menurut abang, ureueng menyusui jeuet hana puasa. Kalau berarti si bacon nyang peucuci sinyak, ka habéh peucuci sinyak sithon, ka hana puasa lom. Ka 2 thon. Aleuh geulah sinyak itamong buleuen Ramadan keu lhèe, ka hamil lom. Itamong Ramadan keupeuet, ka menyusui lom. Itamong Ramadan keulimong, ka hamil lom. Meunyoe lagèe nyan, gana. Gana. Kan masalah qada ada laén bab. Nyang masalah ilèe jeuet buka. Makanya tapi ureueng hamil, meunyoe buka puasa kalon. Meunyoe neubuka demi bayi, nyan qada plus fidyah. Meunyoe neubuka demi keudroe, nyan qada mantong. Meunoe mantong ingat laju. Meunyoe neubuka puasa demi keu gob, nyan qada plus fidyah. Kadang nyan cok ureueng lam laôt ka karam. Aduh lôn, aduh lôn. Hai langue puasa, pajoh cipok lé. Pajoh cipok, jih busu-busu lé ureueng langue. Berarti buka puasa demi gob. Berarti qada plus fidyah. Inan laju, sabab ureueng hamil lagèe nyan. Alèh nyan ureueng menyusui. Ka na nam. Alèh nyan aneuk miet ureueng gila, sakét ureueng hamil menyusui. Haid nifas. Ureueng haid pun hana puasa. Jadi puasa pun haram. Hana sah. Ya, tapi nyan keumuliaan bagi ureueng inong. Bèk ureueng inong tu pèk-pèk. Cah, oh, sangat pasal dah tahu. Cah, sakét até, ka sakét até. Bèk. Syukur rahmat geubri Allah keudroe. Ya, tapi meunyoe ureueng kadang-kadang haid, jaga bacut. Nyang hanjeuet khadam lakoe di antara pusat dan lutut. Tapi na cara tersendiri, maka jih banyak pengajian, tanyong bak gurèe-gurèe. Bèk mong blah uroe tu halangan stres lakoe. Tu lakoe kiban ka 600 uroe. Leumoh lakoe. Padahai cara ka ditulis lam kitab. Tanyong bak gurèe-gurèe watèe tu. Bèk sampai stres lakoe-lakoe. Ya, mana? Nyan na bab droe bèk inoe tapeugah. Nyoe muntah. Aneuk miet pih cumbok dulu, peugah bak muntah. Hah? Bukai lé. Aneuk miet ureueng gila, ureueng sakét, ureueng deuha, hamil menyusui. Alèh nyan haid nifas, alèh nyan nyang sikureueng musafir. Nyang musafir beuna jak jeuet kasar seumayang, berarti menuju Banda Aceh. Banda Aceh pun musafir, musafir nyang jroh, kadang jak saweue mak, sakét mak. Jadi trok u Sadé ka mumang hai teulé, aku buka puasa, boleh. Ha, boleh buka puasa. Lôn teungku ék lôn theun, alhamdulillah. Teungku cit ék lôn theun dua. Gimana ék lôn theun dua? Pokoknya musafir jeuet buka puasa. Alèh nyan nyang bateue puasa pun sembilan, nyang bateue. Mangat ingat, nyang hana wajéb puasa sembilan, nyang bateue juga sembilan. Yo nyang bateue-bateue puasa. Nyang pertama, memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Nyang bateue. Memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Lubang terbuka lima. Hidung, unyueng, babah, depan, belakang. Nyang limong. Asai tamong sesuatu, hidung, unyueng, babah, depan, belakang. Hana limong kan? Teungku, itamong lé idong ék na bateue. Barô bateue itamong batasan sakét. Berarti teungoh idong. Meunyoe i luwa hana bateue. Beudôh éh poh 8 na ék dong ka keudôh. Ada i luwa, kam jeuet u luwa, teutarek. Ha, geubuliek-buliek. Ha, leumbong-leumbong peulalé puasa. Na bateue teungku. Hana, ka ba jai luwa, jai luwa, jai luwa, hana bateue. Ha. Alèh nyan teungku tamong lam punyueng, ék na bateue. Barô bateue itamong batasan sakét. Berarti korek-korek punyueng nyang na ata putéh-putéh nyan. Geupeugah nyang bateue. Ukèe panyang culok dalam bateue. Nyoe luwa nyoe hana bateue. Ha, hana bateue. Ha, babah nyang keu lhèe. Teungku tamong lam babah bateue. Tapeutamong lam babah bateue meunyoe teu'uet. Na tamah meunyoe beu. Meunyoe teu'uet bateue, meunyoe hana teu'uet, hana bateue, pasoe tok, hana bateue. Cok ié teh cowok-cowok seupôt, pasoe lam babah. Ha, alèh pasoe? Bateue? Hana, cuma meukreuh. Cok itée bacut. Agar-agar, agar-agar. Rasa. Bateue? Hana, kana hana tu. Adakala cawoe kalang paléng. Tuang lanteuk. Tuang. Bateue? Bateue. Tapi na tambahan. Uduk, uduk, uduk rhah jaroe sunat, rhah babah sunat. Teungoh kumoe-kumoe, ipeukeujuk, tuang. Ka tuang iya. Bateue? Raseuki. Kadang teungoh tawuduk, ipeukeujuk leupah dari tu. Ipéh meuting ngon beuak-beuak. Lé ka ngon inong. Hana peue-peue. Nampak teukeujot. Bèk teuk lé pasoe tiga teuk, aci peukeujot lam. Nyan tamat taboh daloe lam. Ketagihan. Anjir lé. Teungku, peue jeuet bunoe cawoe itée teukeujot bateue? Peue jeuet nyoe teuh tawuduk teukeujot hana bateue? Beda jih bak peurintah ngon hana peurintah. Pasoe itée lam babah na geuyue? Hana. Hana. Watée uduk pasoe itée lam babah na geuyue? Na. Hati barang geuyue hana uduk. Inong beda bacut. Nyang babah. Teungku, nyang babah bacut tu. Teungku ni babah na bateue? Buleuen puasa? Na. Bateue puasa teungoh i babah, lhée boh i babah. Nyang peurtama teungoh i babah gob. Inoe teungoh i babah gob, teubayang hana ateueh tanoh, i ludah tacilek. Contoh kuto-kuto gob tu. Lagée hantu romantis tu. Hana tan-tan that teupeugah lé Fakis Al-Haza, kiah keuluwa rumoh. Bèk lé, ulôn peugah meunoe. Cium suami istri buleuen puasa na bateue? Hana. Hana. Lakoe neujak u banda. Watée neujak u banda, kadang hana iwoe meusigoe Jumat. Ikan kerinduan keu peurumoh. Watée bak pintoe neujak, dah akan peuduek meuiman teuh peurumoh bak punyueng. Puah, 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 na. Eh, dong, dong bak mieng peurumoh. Lôn keumeudeh na bateue? Hana. Hana, karena ciuman tidak membatalkan. Tapi membatalkan puasa tertukar lidah titik. Akhirnya. Ha, lé gok-gok. Ha, lé gok-gok. Ini hima aja. Pada mana? Ah, yang pertama, teungoh i babah gob bateue. Yang kedua, i babah kamoe pisah ngon babah baru bateue. Kiban i babah kamoe pisah ngon babah? Kan cit pike-pike keudroe ju. Kadang ka teubiet u luwa dari lom. Contoh-contoh keuluwa-luwa. Cit singoh bagian teungoh i babah. Nyang keulhèe barô bateue teungoh i babah, i babah meujampu sesuatu bateue. Meujampu Pepsodent, meujampu bekas es krim, meujampu, pokoknya sesuatu, darah gigoe. Teungku, talek igoe buleuen puasa na bateue? Bateue meunyoe teungoh igoe. Nyang na teungoh igoe na bateue. Man darah-darah igoe. Ah, neujaga bèk teungoh darah berarti. Sabab i babah meujampu sesuatu bateue. Berarti selama bukan tinggal hana peue. Bèk that lé babah bang beungoh puasa, pak, pup, pak, pup. Bak reunyeun banjir. Boh siblah ka pucat. Ka duek nyoe. Peue jeuet hana lé babah. Babah tu. Maksud jih neujaga mantong bèk teungeut ibabah-ibabah nyang taceuritakan tadi. Alèh nyan nyang keu seulanjutnya depan beulakang, nyoe neupeumeu'ah siribèe meu'ah. Mudah-mudahan majelis bèk jeuet keu majelis geucabot beureukat. Ureueng inong buang air kecil, buang air besar, bèk neupeucikok ujong jaroe. Nyan membatalkan puasa droeneuh. Neubuang air kecil, buang air besar biasa mantong. Biasa mantong, datar jaroe, datar. Bèk neupeucikok ujong, membatalkan puasa. Titik. Nyan ureueng inong dan kamoe ureueng agam watèe buang air besar. Neupeubeda buang air besar, buang air kecil kon buleuen Ramadhan. Malah kadang na nyang peugah lom, "Teungku, watèe buang air besar peugah payah pasoe jaroe u dalam geuyue rugée-rugée nyan abéh." Nyan peue peundapat ngon kon peundapat nyan. Nyoe buleuen puasa, bateue puasa, keudua teukeunong peunyakét ambeien. Karena bak ujong jaroe na peunyakét. Jadi tamong u dalam peunyakét nyan. Hati-hati nyan. Hana nyang surah-surah nyan. Berarti jih buang air besar biasa mantong, yakin suci, suci ya. Cuma yakin suci, nafsul amri kalon keuadaan peue ka suci, bèk mantong ka glue mantong peue ka suci, oh bèk. Kan teudoa perasaan droe masing-masing nanti. Ha, mana? Nyan nyang bateue puasa memasukkan sesuatu lubang terbuka. Lubang terbuka, idong, punyueng, babah, depan, belakang. Lima. Yang kedua, bateue puasa muntah. Sengaja. Droeneuh asai neucom mata nyan muntah. Sengaja neucom bateue. Cit neucari-cari permasalahan nyan muntah, bateue puasa. Tapi meunyoe muntah biasa hana bateue. Tapi bisa bateue teutelan bekas muntah. Sebenarnya bunoe hana bateue, kadang hamil muda. Hana bateue. Baru bateue na ôt. Ka bateue. Maka watèe lheueh muntah, keulakapan. Peue? Payah peugah meunan, sabab meunyoe na ôt bateue. Nyoe di luwa puasa. Mak ayah beurangkat Banda Aceh. Lika-liku Seulawah. Muntah, muntah. Nyoe kon puasa. Muntah. Lheueh muntah, neucok tisu neusampoe babah. Neukheun lakoe, neupluek boh pajoh. Taboh teuk. Pajoh lom. Ipluek lakoe, siteungoh kilo habéh. Lôn neutanyong, na suci babah? Hana. Tidak. Siteungoh kilo neupajoh boh limo, gohlom suci babah. Karena baru suci babah muntah, kumur-kumur dengan air suci menyucikan. Lheueh muntah, neucok ié, neukumur-kumur, neurudah, baru jeuet pajoh-pajoh. Tapi lheueh muntah, neubiarkan bekas muntah, neupajoh kueh, pajoh boh jeuruek, pajoh boh salak, teutap babah droe najis sepanjang masa. Karena najis neupeuteubiet dari perut hana neusuci dengan ié suci menyucikan. Tapi tambahan keu ibu-ibu nyang na bayi. Watèe neupeususu bayi muntah, bekas peususu neurah bèk neubawa salat, teuk bawa najis droeneuh. Bekas susu bayi, teungoh neupeususu muntah hai. Nyan watèe nak salat, neubasah, neurah ilèe teumpat susu. Neurah teumpat neupeususu jih, baru nak salat, meunan bawa najis. Nyang keudua, babah bayi. Nyang bayi baru 2 buleuen, 3 buleuen, bekas muntah, neupasoe ié suci menyucikan lam babah bayi, bacut mantong. Asai ka tamong ka suci. Tapi hana payah kumur-kumur, sabab baru 4 buleuen. Bèk lé pasoe ié, aci kumur-kumur. Aneh, hana. Pasoe ié mantong, selesai. Supaya bayi bèk selalu tertelan najis, nanti hati dia tidak menerima agama. Susah tapeubuet abak jih sering that tertelan najis. Sebenarnya mak ayah, tanyoe kan lam kandungan kan teututup babah bèk tertelan najis. Tanyoe taduek lam kandungan mak kan keuneuk tapajoh makanan. Nah kan? Tapi pajoh makanan tanyoe kan ngon babah, ngon taloe pusat. Karena babah lam kandungan geutôp, han geupeurah, takot keunong darah kuto deungon lidah, takot keunong darah kuto ngon bibi, takot keunong darah kuto ngon babah, geutôp babah. Pajoh makanan ngon taloe pusat. Hisap, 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 hisap dalam kandungan. Watèe lahé keunoe donya, geukoh taloe pusat, geupeuha babah, karena ka meurumpok makanan haleue susu mak. Baru geukoh taloe pusat. Nyang inan gèt that jasa mak. Watèe lahé geutem koh taloe pusat. Nyoe hana geukoh taloe pusat, tapi nyoe ka jeuet taloe kieng. Bah gèt akai mak. Biet-biet meunoe mak hana hareuga bak tanyoe. Nyan ban. Lheueh nyan muntah. Nyang keulhèe bateue puasa, bersenggama walaupun tak keluar mani. Nyang keupeuet keluar mani. Nyang keulimong haid. Nyang keunam nifas. Nyang keutujoh hilang akal, ya, melahirkan. Nyang keulapan hilang akal. Nyang keuseumbilan murtad. Arti hilang akal na lhèe macam, na hilang akal karena gila, na hilang akal karena pingsan, na hilang akal karena teungeut. Nyang bateue puasa gila, teungeut hana bateue. Geuéh lé sawoe jaga meubuka. Nyan hana bateue. Lagèe keubeue, ka lagèe keubeue, keubeue na beudôh kibrat nyan lom. Tapi hana aneh, mungken teungku teungeut lé sawoe jaga lé encak. Bèk neupeugah hana mungken, sabab na nyang teungeut lam guha, Ashabul Kahfi. 300 thon leubeh teungeut. Nyan maha kuasa. Nah, na nyang pingsan, na nyang galah akal kala gila. Nyan nyang bateue puasa seumbilan. Boh ka lheueh mak, lôn peugah bunoe, si Lakis ngon si Walhan nyang goda-goda ureueng Uduk dan ureuëng sembahyang. Alian silée si akwar, si akwar yang mempertemukan laki-laki dan perempuan. Nyoe teu lheueh suboh ya, seumara suboh. Jak bak jalan lheueh seumayang suboh, saboh jak trôh. Ulée saboh ki peuet krak. Kiban jak bak jalan. Nyan alasan jak peulalée puasa. Ban beungoh ka gadôh pahala. Ban beungoh ka gadôh pahala. Peubuet asmara suboh. Nyoe peureulée droeneuh na asmara suboh. Ci lheueh seumayang suboh duek lam masjid, meuratéb sampai teubiet mata uroe. Geubri pahala haji dan umrah sempurna lé Allah. Sabab umrah pih gohlom leupah, haji gohlom leupah, pahala kana. Seumayang suboh dua rakaat, duek bék peugah bah donya, berzikir boleh, seulaweuet boleh, ikut pengajian boleh, sampai teubiet mata uroe. Pahala haji dan umrah sempurna geubri lé Allah. Cukup mulia. Hana payah seumara-seumara suboh. Seumara suboh kajak ngon honda. Nyang inong-inong likot honda na agam, likot awek. Pih nyang dong, honda-honda king um, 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 cium nyan. Tete tu di ulang sa kam um nonton. Makanya nyan si akwar yang mempertemukan laki dan perempuan. Alias laki si luahan, si akwar, si dalan bur yang duek-duek lam keudè, yang warong kupi, yue main chip, yue bloe bajée keutat, yue bloe bajée-bajée keutat, seuleuh keutat, nyan si dalan bur. Alian nyang keu selanjutnya, si matrus, si matrus nyang yue mupat ureuëng lam gampông, nyan jih nyan. Saban beungoh ka itamong, ipasoe upat lam raga, upat saboh raga, deungki saboh raga, itamong lam gampông. Ikalon rumoh nyang kuat mupat, iruwah saboh raga, bung, ruwah. Nyan iruwah, iwoe ju, meurumpok iblih laén. Idayang bagah na abéh, oh, gampông nyan Hamsi Bara. Na saboh rumoh cit raga-raga ka kubah inan. Ikubah raga iblih rumoh nyan. Ureuëng nyang kuat mupat. Nyan si matrus. Alèh nyan si dasem. Si dasem nyang tham-tham bismillah. Buka puasa hana bismillah, pajoh bu tan bismillah, jieb ié tan bismillah, sôk bajée tan bismillah, éh malam tan bismillah. Aurat manusia dengan mata iblih penghalang bismillah. Aurat manusia dengan mata iblih penghalang bismillah. Berarti meunyoe neupakai bajée hana neukheun bismillah, teumbus ikalon lé iblih. Meugalak nyan. Teumbus jalan, iblih. Hana syukur. Pakai bajée baca bismillah, nyan terhalang pandangan iblih. Pakai bajée, kamoe teungku rineng keumanö kan dalam keupalang mon, kan kloset di samping, kiban kamoe kheun bismillah. Neubaca lam hati. Nya, nyang namun bismillah baca, nyang tangkam si dasem, iblih nyan. Nyang keutujoh si batar nyang yue klik-klik ureuëng bak ureuëng maté. Nyan jih nyan. Asa ka trok ureuëng maté, ka na ureuëng maté ka trok. Klik ju, klik ju. Ka klik ju ma ka maté, ka klik ju. Yah ka maté, aneuk ka maté, ka klik ju, ka na ranggong. Nyan ranggong ka eupoi di jigrok-grok lambong. Tapi bék neuteubiet su neuklik jeuet, bék teubiet su. Idong teubiet-teubiet teumong jeuet keurabée. Hana peue, hana peue. Nyang mata meuleng-leng. Ada meuleng sinyak, meuleng, meuleng sinyak. Gosok mata. Selamat tinggal, selamat jalan. Maka kena umu, no kah keubi udép, ya Allah. Kah neuk balahi meuninggai, selamat jalan, selamat tinggal, no. Kapreh mamak bak ulèe titi bah. Sabab aneuk balahi meuninggai, ipreh droen bak ulèe titi uroe kiamat. Kok seunang ureueng inong nyang meuninggai-meuninggai balahi. Neugusuk mantong neucom na, selamat tinggal, selamat jalan bah. Preh mamak bak ulèe titi bah, preh mamak. Na lakoe sampai preh mamak lôn lagèe preh. Mah dok preh ayah. Ada aneuk meuninggai lôn, lôn lagèe preh. Entah ni ada boh sidroe kita. Nah, hana lôn, hana jih cit. Bèk neupake ngon lakoe tamah lôn keu kapreh ayah nyan. Meunyoe meuninggai sinyak dipreh droeneuh, meunyoe meuninggai droeneuh, pahala syahid. Pahala syahid le. Pahala kon syahid. Meunyoe nyang syahid, nyang syahid ka perang Israel ngon Palestina, nyan syahid. Sabab langsung. Jadi lôn sayang lôn kalon abang-abang, nyan kan dan duek bak keudè kupi, HP neupeusingét, neumuprang kan. Meunoe jih leupah na neujak Palestina geude. Keupeue mandum 24 jam meunan bak HP. Droeneuh kan nyoe ka keunong nyoe, kadang kan radiasi HP. Jadi neukalon radiasi meunoe mantong, cit main HP sampai-sampai sakét ulèe. Kadang kan radiasi. Abrahah, Abrahah. Kan na deungoe-deungoe cerita Abrahah nyang geupanco lé cicém ababil lah. Sebenarnya batée nyang icok lam nuraka lé cicém nyan batée nuraka, icok ilemparkan ateueh teuntara-teuntara Abrahah. Keunong teuntara gajah-gajah maté kok dah. Tapi Abrahah nyan komandan. Abrahah nyan nama komandan. Allah han geupeumaté Abrahah ngon batée. Geupeumaté Abrahah ngon radiasi batée. Kon ngon batée maté jih, ngon radiasi. Teupluek kulét Abrahah, muka teupluek, mandum teupluek keunong radiasi. Nyang keujeuet radiasi nyan bahaya nyan. Meunyoe mantong pisang-pisang nyang toe tiang tu nyan muboh lom. Keureuteng tiang. Nyang keujeuet tanyoe keunong radiasi. Abang-abang meunan lah. Pingat barô kasoe jih pingat leubeh ingat abang ingat apa. Nyang keujeuet meunyoe abang-abang sang meunyoe geupiôh maén chip, maén game, maén online nyan kan, mak-mak di rumoh sang ka geuteumé pajoh, taté boh lé aneuk agam. Malam nyoe jeuet jineucok HP kon neuteugon bak aplikasi chip nyan. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, hapus saja. Dan jak keudè kupi ron ka aman. Dok ron. Ha. Keulengan. Kudu dah. Kata apa? Bang, peugah mi tu. Peugah mi? Numi yo, geumeukuah. Na udeueng, bang? Na, neuboh udeueng lé Allah. Bèk le that anté goe hai. Neuboh singoh biji. Good. Bang, tangoe apa? Dingin, bang. Di awak keudè ka pikiran jih, sabab baroekon hana lakèe nyan. Sabab baroekon, bang, neuboh ié sikang lah ié bolong. Lheueh nyan leubeut mi, pajoh mi udeueng keunong sangoe, poh 11 mantong bola. Abéh mantong bola ka poh 12, jak woe ka teungoh. Jak bawang kami, bang, goreng mi dua boh. Bèk keunong, eh. Bang, martabak dua boh meuko. Saboh meunan, bang. Bang, espresso saboh, bang. Preh lé. Lheueh masak nyan lah, keudroe dah, bang. Assalamualaikum. Salam. Mak. Nyan, alhamdulillah. Pula alhamdulillah. Martabak seutang dah, mi. Ayah ho? Nyang belum bu. Peugah ayah lé mak, "Pak, mi martabak." Alhamdulillah. Pak khauri. Hantai por kon. Imak dia khauri. Neupajoh YouTube dah lupa, lupa khauri. Beudôh mak geupeugah ayah, "Hai, neubeudôh na mi, Pak. Pane mi malam-malam?" Até poh saka, ka beudôh ayah pajoh mi ngon martabak ngon mak. Ah, mangan, mangan. Baroekon droe rasa mangan, sabab péng ka abéh jok keu wong péng hu. Nyang keujeuet Cina nyan meuha-ha hai khém, asai teubiet game tu mandum khém. Sabab péng hai teurimong lé dari tanyoe. Tak jai péng ka. Geujih teubiet lé game, teubiet lé game tu. Tengok keu mak, meunan boleh, keu ayah meunan boleh, ka geujih dah teuma. Padahai mak ka geunanti, hawa geuh martabak teungoh malam, hawa geuh mi teungoh malam. Mana geuh lupa pajoh, aneuk ka abéh jok keu wong péng hu. Tapi nyoe ka boleh sadar kamoe-kamoe muda, hana meuteumé peureumeun lé wong péng hu nyan. Na mak i rumoh, mak kadang siat teuk, meusurat teuk, keuneuk tutu teuk, keuneuk pajoh dari dai. Alèh nyan lheueh pajoh-pajoh mak ayah geubeudôh geujép espresso ayah. Singoh beungoh baru peugah bak mak, hana teungeut-teungeut geupeugah. Puji-puji ié lam plôk nyan. Espresso beuna teungeut. Geudah jra geupeugah. Oi, peujra, peujra, ya. Nyang peureulèe peugah abang meutuwah sang meunyoe trok-trok tingkat nyan dipike ka meutuwah. Nyoe jasa ayah, kiban jasa ayah katanya. Nyoe bèk lé dipike generasi, nyoe generasi teuh kiban kan. Babah jalan. Aku meunoe-meunoe katanya. Kita kira, aku meunoe kiban dipeugah malam. Dan seperti jih generasi nyoe mungkin masing-masing gampông, abang-abang sadar, peunoh adik-adik. Adik-adik tanyoe nyang di bawah umu bèk that teubiet-teubiet udeb neutegur deh. Oh. Oh, gede. Ha, teuingat kata ibu kamoe jameun meunan, mungkin rukok dah geutuk jameun. Geutuk jameun pih rukok, kuno pih rukok, tumbok lam lam tu. Kamoe ya Allah. Kata kamoe jingok bak gede nan muda, awoe ju aneuk muda duek geutuk. Inoe hana, bak aneuk muda, ngon muda main chip. Maka jih, insya Allah, nyoe ke depan abang-abang sadarlah. Minimal neusayang keu mak, neusayang keu ayah lé ka cukup. Mana cit adik-adik nyang gadih-gadih, ya? Bèk woe sikula, bantu mak, bantu ayah. Pulang nyoe bulan Ramadan, peugöt-peugöt kueh, bantu mak peugöt teuma buka puasa. Bèk wék keunoe, wék keudeh, oh, tukot, keunoe, keudeh. Ah, malam-malam pat na kafe-kafe gob duek, duek inan ngon, cok lé HP, saja lé bak duek kicap. Peugah-peugah TikTok ini, gua nak jom ni, ada kecam nampak kecam. Cok lé HP, selfie-selfie. Peugah lé abah gebu lam seulawah. Bu lam seulawah. Ubah rumoh, ya, ubah rumoh. Akai na ada ubah lé. Nyoe wék keunoe, wék keudeh, malam mak capek, ayah capek, banting tuleueng lam blang, ayah pih meunan mita péng puwoe keu aneuk. Teubeutôi jih tanyoe nyang gadih-gadih bantu mak, bantu ayah, sép lé naleueng, nyoe muka tari naleueng ilaya krong di tangoe. Jilabah sampoe, bajée mak darah, irok mak darah, bajée ayah darah. Tapeurapi rumoh nyan keuneuk buet. Bék cok HP ha ha hi hi ha ha hi hi nang HP. Sayang keu ma, sayang keu ayah. Sabab uroe meuninggai ma na su langét. Na su langét uroe meuninggai ma. Dulu kau mudah kau mendapatkan rezeki, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan keampunan dosa, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan apa yang kau cita-citakan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah apa yang kau inginkan, tapi sekarang ibumu sudah meninggal, kau cari semuanya dengan susah payah. Maka jih meunyoe mantong ma, mantong ayah lam rumoh, insya Allah dumpeue mudah geubri lé Allah, karena mantong na ureuëng leueng palét u langét. Tapi meunyoe ma ka meuninggai, ayah ka meuninggai, tanyoe teutap na rasa keurinduan lam até, tiba-tiba teuingat keu mak, teuingat keu ayah. Kadang-kadang teungoh malam tacok ija krong mak, bajée mak, tajak peuduek lam limbot tajak éh. Maka seumantong na mak di rumoh, seumantong na ayah di rumoh, sayangilah mereka. Sayangilah mereka. Lôn pernah abang saboh uroe ayah teungku mak meugang moto lôn na keujadian bacut tajak peugöt kana uroe raya, keu pakai moto keu mubaroe bacut nang keu pakai. Ka keu watée nyan keu lôn ék moto jak cok moto bak bengkel dari dayah keunoe u kota. Lôn numpang moto saboh. Tiba-tiba trok bak saboh simpang, lôn duek likot supir, sitôp lé aneuk muda. Beuna, ijak aju keu, "Bang, kirim mak lôn ka beuh?" Jeuet. Ibuka pintoe moto, moto jih moto mewah, moto pribadi. Ipeuteubit mak dalam keadaan mata buta. Geumat di moto mak nyang geuseuk bacut-bacut geudong. Lôn di dalam hana tu'oh lé. Seandai jih moto lôn, lam meugrib nyan paling tak ka nyoe rumoh. Bukan moto. Seandai jih moto lôn paling tak. Peue lôn that-that. Di malam uroe raya dua di malam tu. Di gobnyan dikirém bak moto nyan lom. Iseuôt supir lom, "Bang, pakai mau. Hanjeuet lôn puwoe." Karena meunyoe kapeutreun keudeh teuk mak droe keuneuk woe umpung meujak di jalan, ipot moto hana mampu. Até moto nyan beurangkat nyoe moto lôn lé keu supir. Dudoe supir nyoe ureueng meunan-meunan. Tapi nyoe bah mak sangat brat, teukeulon hi hana yue sayang ureueng jih. Meupék-pék lé moto nyan, beudôh pulang puléh. Ingat lôn meuti hanjeuet nilai gok barangkaho. Lôn anggap wayah na sayang keu mak, rupanya geupék-pék wayah leubeh malu. Teuingat lé lôn, lôn teuingat lôn meunoe. Di malam uroe raya, di keadaan ureueng chik tanyoe talomba-lomba, ureueng chik tapuwoe bak rumoh tanyoe malam uroe raya, karena memancingkan tanyoe rezeki mudah, keampunan dosa mudah, dumpeue mudah, iji kiri. Nyoe keuh nyoe teuingat lôn, itu di ngon peurumoh lom. Mungkin meunoe kadang meunyoe na mak i rumoh kadang hana tajak saho, kadang meunyoe na mak i rumoh kadang trok jamé-jamé, kadang mak teuh lagèe nyoe hi, kadang teuk malèe ngon jamé. Tapi lôn berbaik sangka, mudah-mudahan leupah lôn geujak intat keudroe, lôn berbaik sangka. Cuma lôn peugah nyoe mudah-mudahan beujeuet lah keu tanyoe pemuda-pemuda. Bèk neukeubah-keubah ureueng chik abang, bèk neukeubah-keubah ureueng chik ayah. Kadang-kadang kamoe mak, nyoe mak meugang keu dua uroe teuk, meukeumah kadang kamoe hana teuingat lé. Leubeh teuingat keu peurumoh droe. Kamoe peugöt peurumoh, rumoh mewah, kamoe pasang PVC keu peurumoh. Tapi kadang-kadang keu peulapon mak mantong, mantong keureutah nyang gamba guda. Watèe paké miong, sigong miong teumuka mak. Tapi rumoh peurumoh memang kamoe peugöt. Keramik kamoe pasang, marmal kamoe pasang. Kompor peurumoh, kompor nyang tanom lom. Kamoe pasang, kamoe bloe kulkas lom. Kamoe pasang spring bed teumpat éh nyang empuk, spring bed mangat éh, kamoe bloe bed kapur nyang mangat limbot, kamoe pasang AC nyang mangat beh hukum. Tapi lam kama mak kamoe, kasô, kasô mantong nyang ubeut kamoe. Jaga éh mak kamoe jalo deungoe. Nah, kasô mak kamoe, kasô peurumoh éh, spring bed. Alian lam kama peurumoh AC 2 PK, 1 PK. Lam kama mak kipas angén, kipas angén nyang mun. Nyan dia jicok-cok ka udép su lé. Su hana udép. Hana buka tampa lé peuet. Kalau tampa-tampa baru udép. Nyan pih ka buka kipas. Cok gob nyang ureueng pancing. Lah, ureueng tinggal menyampoh baru udép. Nyan ka amat, ka amat peurumoh. Na péng takeureuja bak sawét, meurumpok gaji segala macam. Lom, usok bak jaroe peurumoh. Lheueh manyam, lheueh manyam, nam manyam. Bak jaroe mak, kareh ka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Silop peurumoh online. Silop mak sambung-sambung dari ibu. Bajèe peurumoh online. 700, 800. Na pesta lhèe droe lam gampông, lhèe boh bajèe cok. Bajèe mak hana pernah tuka, hana tasot. Nyang ban bajèe mak. Pawon peurumoh, tajak bak hori, tajak bak panah, biet-biet lam bak panah gob. Nyoe dub noe kamoe peuseunang peurumoh, peucuma kamoe hana lagèe nyan. Kamoe lakèe sipeue sagai bak peurumoh, watèe kamoe woe neuseunyum sigoe. Nyan glah até kamoe ceupet leulah. Idroeneuh itam mukèe neucèt-cèt ban neuduek-duek i rumoh. Itam mukèe lakoe meusupéng ngon tongkang meudoe. Boco ban moto teungoh malam, kadang icungkrak moto meuseupet tai peugah sapeue, tapi péng meurumpok puwoe peurumoh, puwoe keu aneuk. Tapi watèe kamoe woe muka manok yo. Neuseunyum sigoe, heh, neuseunyum sigoe. Sehat nyoe? Alhamdulillah. Lôn boh bu ka jeuet. Seunyum sigoe, hai teungku hana lé goe, lidah deuh jeuet cit. Seunyum jua dak deuh lidah kamoe jeuet cit. Tapi dub noe jasa kamoe, tapi hana cit. Tapi insya Allah nyoe mak-mak, ibu-ibu nyoe mandum ureueng peuseunang suami. Tanyoe meunoe ayah, seubeutôi jih droeneuh peurumoh. Brok akai droe ka na tiga kali main HP. Nyan nyang brok akai droe. HP nyang keunoe droe kan? Lumpu-lumpu di nyan. Sampah nyoe, sampah jih. Ata udép ngon HP nyoe persis lagèe ureueng koh naleueng. Cok umpang saboh, cok sadeuk, tamong laôt teuh dak koh naleueng. Barô geuduek, sang ijo keudeh. Hana koh nyang jak keudeh. Troh keudeh barô geuneuk koh, sang ijo keudeh. Troh keudeh hana koh, cunggok lé, gadoh teuka-teuka ijo. Dari beungoh sampai teupot teuka-teuka ijo. Naleueng tan lam bang. Meunan cit nyoe udép, sampah sagam jih. Sampah nyoe, sampah jih. Kadang jeuet-jeuet tu ngon nyan, tek-tek maté keudroe mandum. Meunan lah. Hai tanyoe lakoe-lakoe pun sayang keu peurumoh, meunan banting tuleueng keu aneuk tanyoe. Dikandong aneuk tanyoe, ditit aneuk tanyoe, sikang khan Chevrolet kandong. Talahé aneuk tanyoe dipeututu lom, dan tugaih tu kan tugaih rumoh, tugaih ragam, upah. Tapi ureueng inong hana pernah geulakèe upah meukeureuja pun. Geupeututu ju keudroe, talahé geupeututu lé. Nyai-nyai inong 2 thôn geuboh ju balsem, geuboh ju boh kuyun ka seuleusai. Nyai-nyai inong 2 thôn geulah ju, ya agam-agam pih Tuhan alah-alah. Ayang keudroe nyan. Antri gak lom. Mak tabung gak antri tu na capek. Ada nyang beungoh beudoh lom, beudoh jak umon, peutu'um ié, peugah itée, geusinyak jak gula, goreng bu. Peutrok sipatu, peutrok tak, pasoe, trok, ka gadôh genset, meurumpok genset, gadôh buku. Trok sinyak, intat rumoh sikula, liang woe, intat jih, nyang mayah mantong teungeut. Mugroe-groe mantong teungeut lam nikah. Di mak jak u dapu seumeurah lom, lheueh seumeurah pèe lheueh rumoh, sampoe peurumoh. Lam kama lakoe teutap han kamoe ilèe teukeu jaga tuan. Teutap buet bubut ka po 12 barô beudôh. Teuh beudôh buliet-buliet, geuban Vespa barô jak u dapu. Hai, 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 wah. Wah, wah, wah. Na keudua buah. Po 12. Nyan boh bu lé peurumoh pajoh bu, lé pajoh bu, miet rukok seubak, duek jép kupi. Ka dari rukok. Peurumoh ija peunoh keu dalam. Dub nan capek leulah. Maka jih bèk neudeuh-deuh, ureueng inong meupèt-pèt cit ka rukon. Nyan lagèe ma, ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut ureueng inong. Maka jih meunyoe adu mulut beurangkat hana peue dong hana tu. Bu, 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 4 jam. Maka jih ureueng agam masa ka meupèt-pèt peurumoh beurangkat hana peue dong. Hana peue, senang mah bèk teubiet tanyoe tu. Senang mah bèk teubiet. Sabab ureueng inong pèt-pèt kan beungèh, capek, capek. Kan beungèh, ureueng inong hana pernah beungèh, lembut. Lembut ureueng inong, lembut pèt-pèt nyoe. Kana hék. Keudali hék, watèe gadôh ragam hana meuho beukeue teuneumit, ikah aduek lé noe, keunoe jilah. Teuneumit ka teuh, puji teuh lom. Nung ayah pakai nyang ada di dalam. Hana lé yah, ada tukah di malam. Maka jeuet kan beungèh, kan beungèh pih, beungèh hék. Keu beungèh hék, hana meuho beukeue, hana meurumpok. Macam nyoe beungèh keudroe-droe ureueng hana meurumpok, laén kan hana beungèh tu. Nyang keujeuet beungèh capek, maka bèk neucok rayeuk até. Tapi meunyoe neumeuturot ngon ureueng inong, keumaleuan lé. Meureumpok sidroe, seumeurah sidroe, duku sidroe, jaga nyak sidroe. Ungkot sidroe, di buleuen puasa lagèe nyoe. Nyoe dong mangat keu éh, nyoe boh peuet ka bak dapu. Bah hék lagèe nyoe, tapot dah. Beudah deungoe nyoe pih hék, teuka ka beudah hék. Dek lôn kujak lam sabé, ka mangat that cit. Buleuen puasa cit, kujak tu'oh sabé, teumuka keu po sabé. Ka mangat hék, lôn hék, ka lheueh hék ka, ka lam tu. Lheueh ka lheueh hék mandua teuduek. Rumoh teuduek, lakoe teuduek. Nyang teuduek ini hék lôn. Ka teumeunyasal. Rot tem ka lheueh. Iblih-iblih puasa lah. Ilôn pèh-pèh hék. Seuôt lakoe. Kumayang pih. Teumaliek mayang. Teumaliek mayang jang jubé. Hai lakoe meutuwah. Teumaliek nyan bahaya, bèk neumaén-maén nyan. Nyang hanjeuet mayang, teumaliek, murtad, peumerdeka. Nyan hanjeuet mayang. Asai teubiet labah jih jak aju nyan. Bèk mayang teumaliek. Nyang keujeuet kira-kira hai neutreun peurumoh pèt-pèt neujak aju, neupeuduek honda beugadôh tadi. Biasa peurumoh saat pèt-pèt nyoe gadôh ka jingok. Kadang pèt-pèt, lom. Duh, duh, gadôh. Mak ka nam sijeuem ka taturi peurumoh tu, taWA lom, lom peulah. Keadaan ujeuen, nyoe ék martabak na kubloe. Ngon HP ketiga, hana kupancéng-pancéng, teuka até ulang plé. Oh, ibra na. Abalah lom, kon, masalah sakét teuka até yu. Nyoe masalah jih keadaan ujeuen, martabak protein pih na, nyoe ék kubloe. Dudoe peurumoh boleh. Hom neuh. Nyan meunyoe ka hom neuh, ka jeuet woe. Cuma pane gak peugah kode. Ayo, oh, ha. Beungèh-beungèh, tiôn tinggai. Berarti kan beungèh beutôi, ya, beungèh capek. Geujok meunyoe rinang ngambek-ngambek, ci peuék, cong dah, ci mè bak toko mu. Kulét, ha. Ngambek-ngambek, peuék nyang ramé ju. Peubuet inoe. Kalon ju. Padong kan, teungoh manyam, aku. Teungoh manyam, malèe gok-gok. Hanya na péng. Ci mè peurumoh bak toko mu, puléh beungèh puhan. Maka jih nyang peureulèe peugah mak, buleuen Ramadan, sigohlom tamong buleuen Ramadan, meu'ah peue. Lheueh nyoe ka jeuet lagèe mak, beuh, ngon mak ngon ayah, com jaroe-jaroe. Com jaroe mak balek-balek. Bèk jaroe teungku mantong balek-balek. Lalu balek-balek jaroe teungku keunong yok dak teuh igoe. Jaroe mak balek-balek. Abang-abang lakèe mak, ron mak lakèe mak bak lakoe. Nyoe woe nyoe lakèe ju. Beulakèe bèk jok jaroe. Bèk. Cok ju. Uai kan. Cok ju malèe kok ngon orang. Bèk meunan. Jih meunoe, bang. Peumeu'ah desya lôn lahé batén di akhirat beuh. Gèt. Ho lakoe lôn-lôn lom, eh. Gèt. Man dia lakoe na lakèe, dum na siapa na lakèe. Model po biléh po tujoh seupôt. Biléh po tujoh, peurumoh dua biléh, jamoe dua peurumoh. Makanya dum desya ngon peurumoh lakèe ju, bèk peutimang-timang itu. Nyan, lheueh nyan baru tamong buleuen Ramadan dalam keadaan suci. Lheueh nyan mak kabeh masa idéh nyan tujoh, nyan keuh nyang yue klik-klik baru maté sibatat. Maka bèk klik-klik baru maté. Lheueh nyan buleuen Ramadan nyan keuh neupeurbanyak tiga. Yang pertama perbanyak sedekah, yang kedua perbanyak baca Quran, yang ketiga perbanyak ibadat salat malam. Nyoe perbanyak. Nyoe seudeukah buleuen, teujak taraweh tanyoe-tanyoe beuna péng. Ulôn jak-jak nyang mubloe seupôt-seupôt teuma buka puasa. Cina ureueng dah seudeukah. Seudeukah. Oh, nyawa. Lôn lakèe. Leumbot awak lakèe, leumbot awak tulak. Ureueng dah seudeukah cit leumbot lagèe hana tapi mi. Kau tu. Nyoe gok-gok preh. Teungoh seutôt péng micah. Ikheun lam seudeukah neujok, jok 10, balek 10 ureueng. Balek-balek ka meunurun. Lheueh nyan watèe neujak seudeukah, neujak taraweh, neumè péng lewat celeng nyan neuniet. Neuniet tiep malam, niet. Neutiek ju péng lam celeng, neuniet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak ayah lôn." Tiek ju siribèe, trok lam kubu moto seupôt. Mak moto, ayah moto. Keu mak blang takeubah siribèe seudeukah. Jeuet cit. Innamal a'malu binniyat. Binniyat, niet, niet, tiep-tiep malam meunan niet. Kalian masak kuah nyang leubeh-leubeh, intat tetangga supaya tersambung silaturahim. Lheueh nyan banyak baca Quran. Baca. Nyoe, di gampông meunyoe nyang beuet-beuet di meunasah salah peuleueh miet. Nyang salah-salah beuet peuleueh miet bèk desya gob. Sabab meunyoe tabeuet salah, itamong lam punyueng gob desya gob. Peuleueh miet, peuleueh miet. Kecuali beuet hana salah. Ha, teuma meunoe kadang na teuk dekat-dekat meunasah, dekat masjid na ureueng geuhimbau geulakèe bak teungku imum, nyan teurimong deungon bijak. Teungku, lakèe meu'ah Teungku, na cara Teungku ceureuboh miet Teungku bèk teurimong Teungku. Ha, seutiap sakét Teungku. Nyan tanyoe peurangkat terima dengan lapang dada. Bèk duit tu, cah nyan deungoe beuet. Cici meuri lam punyueng hana keuboleh, ha. Bèk meunan tatanggapi. Kadang gob jak lakèe nyan kadang beutôi-beutôi ceureuboh ka lam kama gob. Kiban tanyoe meunan, tanggapi dengan gèt. Ha, innamal mu'minuna iza zukirallah wajilat qulubuhum. Tanda-tanda até ureueng iman, teudeungoe beuet, teudeungoe seulaweuet, teudeungoe zikir, até seunang. Maka ureueng jak lakèe nyan bukan hana seunang, mungkin karena terganggu siat sakét. Meunan. Alèh nyan watèe buleuen Ramadan perbanyak doa nyan bujak. Doa nyang bèk keubah dua boh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Saboh teuk, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Nyan dua boh doa buleuen Ramadan bèk neutinggai. Dari buka puasa phon. Ya, buka puasa, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alèh, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata. Abéh nyan, Allahumma innaka afuwwun karim. Alèh sambung inna anzalna, baru rahôh muka pajoh kueh. Teungku, ék nan doa, ka abéh kueh. Bunoe, dan baca doa, nak duek kueh, yue balik. Ngomong asai maaf, preh, ye. Beuleu doa. Nyoe pih buleuen puasa doa pih tan. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok, pluek meururôm labah. Itu tu meunan. Tupok tinggai pertama, pengumuman. Watèe buka puasa ka trok, pluek lé ie labah. Bismillah ilèe. Pengumuman. Cit jui. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahu mati. Keumpeurumoh mubuet, bang mubuet. Kan, bingung salah pungan. Bateue pasal lôn. Bateue soe jih. Keujeuet jih bak geutamong pungan, jeuet jih jimak-jimak lé dalam jurông ninggai. Maka jih payah peugah beureumpok pungan, beubeda-beda pungan beutôi, ureueng maté keudroe cok breueh. Nyan, buleuen Ramadan baca doa nyang banyak. Nyoe bileu-bileu nyang baca doa nyan seuôt ma, Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Soe nyang seuôt amin sigoe, peuet droe malaikat, alif sidroe, mim sidroe, ya sidroe, nun sidroe. Peuet boh huruf, peuet droe malaikat. Amin, peuet droe. Amin, lapan droe. Cuman taseuôt amin, amin gob duek na ka pahala. Malam Ramadan pahala doa. Bak doa kamilin mantong pih kok jai. Ya, maka buleuen Ramadan nyoe perbanyak ibadah, baca Quran, dak jeuet Quran kali nyoe beutateumé peutamat minimal meusigoe tamat beumeureumpok. Ya, walaupun hana tamat lagèe Imam Syafi'i, beuet tanyoe ék sigoe beumeureumpok. Cuma cara beuet Quran, saboh-saboh watèe seumayang dua-dua ôn. Suboh dua ôn, luhô dua ôn, insya Allah, 30, ka tamat. Ya, mana? Tapi bèk neupeuteuk, nyoe kupupuah bak inca ju lapan ôn nyan na lé. Nyan. Nyoe bak suboh langsong 10 ôn nyan na lé. Nyan na lé nyan. Ata ka peuteuk-teuk nyan ka na lé. Nyan cit hana lé nyan, ata ka peuteuk-teuk nyan peureusé ka kamoe ureueng peugot rumoh. Bah peutipék-tipék jih dang, dang, dang na jeulaih. Nyan sampai na cucoe mata rasa. Hana lé nyan, hana lé. Keujeuet meunyoe geupeugah rumoh ni cèk laju, bang cèk rumoh. Hana peue cèk rumoh. Hana peue preh tengok. Watèe hana geupeudong lé renyueng baru geucèk. Hana kam yok-yok renyueng. Makanya nyoe kabon teuk-teuk hana paih lé. Nyan mana? Kaji keunoe mak, wallahu a'lam bishawab. Jeuem teuka siti masa dari siti masa 10 bunoe lôn bicara. Kadang